Við erum öll ólík og það frábært. Stundum auðvelt að sjá hvað ólíkt. Ólík hæð, ólíkt hár, ólíkur augnlitur og svo framvegis. Annað sem ólíkt sést ekki. Uppáhalds maturinn okkar. Það sem við óttumst. Eða sérstakir hæfileikar. Það áhugavert að við skynjum heiminn líka á ólíkan hátt. Hvað sér þú til dæmis á þessari mynd? Flestir sjá önd, en sumir sjá kaninu. Hvort sem þú sást, þá var það rétt hjá þér. Þetta sérstök mynd. Gerð til að sýna þér að heilastarfsemi okkar ólík. Heilinn tölva líkamans. Hann virkar á ólíkan hátt hjá okkur öllum og stjórnar því hvernig við lærum. Þess vegna við góð á ólíkum sviðum. Með ólíka líðan, þess vegna upplifum við öll ólíkar tilfinningar. Og hvernig við eigum samskipti. Stundum brautirnar í heilanum þannig tengdar að það hefur áhrif á skynjun okkar og hvernig við upplifum og lesum í aðstæður og samskipti. Þetta köllum við einhverfu. Margt fólk einhverf, þannig að það líklegt að þú þekkir einhvern sem einhverfur. Og einmitt þess vegna gagnlegt að vita smávegi sem einhverfi. Þessar sérstöku tengingar í heilanum geta stundum gert einhverfan einstakling góðan í því sem öðrum finnst erfitt, eins og starffræði, myndlist eða tónlist. Það getur líka verið á hinn veginn að eitthvað sem okkur finnst mjög auðvelt getur verið mjög erfitt fyrir hann, eins og að eignast vini. Skynfærin senda stöðugt skilaboð til heilans umhverfið þitt og annað fólk. En þegar heilin og skynfærin vinna ekki vel saman, getur þetta allt verið yfirþyrmandi og ruglingslegt og hefur áhrif á það hvernig hann upplifir heiminn. Hugsaðu þér að þú sért að ganga eftir götu. Svona geti einhver manneski að upplifa þessa sömu göngu. Ógnvæði, ekki satt? En því miður getur hún ekki alltaf sagt frá því hvernig henni líður. Þó hún upplifir ringulreið. Það sést ekki á henni. Og hún ófær að biðja aðstoð. Við finnum öll leiðir til að róa okkur í erfiðum aðstæðum. Svo sem að líta undan, halda utan okkur, naga okkur neglurnar, fikta, bíti varirnar og þess aftar. Á sama hátt finnur einhvert fólk leiðir sem hjálpa þeim að takast á við erfiðar aðstæður. Þeirra aðferðir kunna virðast óvenjulegar, en þetta bara þeirra leið til að róa sig. Þegar þau gera eitthvað svona, þá þýðir það að þeim líður illa. Þá væri fallegt að auka ekki á vanlíðan þeirra með því að verða reiður eða hunsa þá eða gera grína þeim. Mundu að þó að PlayStation 12 geti ekki spilað Xbox-leik, þá hún ekki ónýtt. Einhvert fólk þarf á vinum að halda sem tilbúnir að gefa sér tíma til að kynnast því. Með góðum tjáskiptum og nóg af þolinmæði gengur betur hjá öllum. Fólk á einhverju rófi hvorki veikt, né bila. Það hefur einfaldlega sína einstöku sín á heiminn. Og með stuðningi vina sinna, þá getur það deilt þeirri sín með okkur. Einhverfa getur látið ótrúlega hluti gerast.
Texti staðfærður á íslensku af aðstandendum einstaklinga á einhverfu rófi.